Chinthong ME School along chot kali. Neli homosti ko-an ma kethe pe mati Chinthong homosti along. Penang adim school nanglo neli. Kisiman a-school ke ingkir chek si theklong. Ingkir chek longni longthom do neli vangbom, atovar angbong vangbom, longni longthom ke ingkir chek. School amen kali det te sir. Penang dolo school amen nang neli yak. Neli ining dolo. La pilo Morinto along ta mo ingkir chek nang nat si theklong. Ako dolang. Adung re lapu la Sing dolo school ta ingkir chek si neli thektekang long mo. Penang adim neli thektekang ingkir chek chek si. Sitame ajak adim abangke school abang neli pani si meeting dodet pen ke ajak adim abangke school non abang mesen do. Lapen aphrang tame alangtum keklem kedam mesen. Sitame school abangke ilitum Chinthong along abangke arong tin ta do school. Seta students kom he. Laso students kapa-ongji aphan tame neli non teachers atum tame chingki tekanglo. Lapen rong pen tame neli than tekang puji. Osomar abang hong bidam edet. Halaso osomar abang dak kevan pen laso lahai school along ilitum papleng nang. Athe neli mathadamji Karbi Anglong ke Chinthong homosti school ke-ong neilo ma. Di kali wala. Arong tin ta school do. LP school along ke ME school abangke longni ne longthom ne si do. High school ta longni vet. Sitame lahai school along ta students kompik. Lasi neli each and every school sitame neli visit di lapen Chinthong along mat ke education ahin abangke pamesen aphan si neli pen ke bor-i ponji. Lapen dak ajak atum puji kedo thai ave pu. Lasi neli rong pen tame chingvailo. Non mat ke nelitum ahin pen rong pen tame neli mat tame kedo kethak adim abangke thik pi pusi master atum neli pen papangdaklo. Lapen school tin pusitame LP, high school, ME school atum aphan sitame ke library isi isi kimpi neli ahin pen. Asapso langnodak pusitame. Sitame kimpi. School students atum tame mesen mesen dak kapathan ponji lapen teachers atum tame kaita mane regular kevang veri aphan si neli than pon. Lapen humo Long Elibu ME school along neli damlo. Even 10 o'clock anta duty kachevangve. Bai kep anta school hem nangchelele do. Long Elibu ME school along ta. Lasi halatum aphan ke neli action enpo.